Тумбус. Хаттар ма дий? Хаттар сиха. Цхьа хаттар да тӀаккха аз. СагӀа даарах лаьца. СагӀа даар мегаш хилара уммата ижмаӀ ма дий. Цунга лаьтта бола саг башха вац. ХӀанз яьккха ма вале, хӀанз сагӀа иштта венначул тӀехьа дӀаденна цунна, из ала хьакъ хӀама хоатташ дац. Ер хьагуш бала саг венначул тӀехьа коа я хӀама кийчъяь нах чубийха мегий аьлча. Из да, да, да. СагӀа даар яхар, е саг венначул тӀехьа нах чубийхар яхар ши хӀама дий. Хьажал, веннача сага тӀера сагӀа дӀадалар дий, дӀадалар. Из цунна тӀера сагӀа далар суннат хилара деррига Даьла Элчан уммата барт тайна. СагӀо цунна маьл дӀакхачийташ хилара, е сагӀо цунна пайда беш хилара деррига уммата барт тайна. А сагӀа дӀа а кхачац, сагӀо пайда бац веннача сага яхаш вола саг, эггара кӀезигагӀа зиндикъ ва из. Зиндикъ яхаш вола саг вий, из да бидӀат леладеш болчарна юкъе эггара бӀеха волаш вола бидӀатчи ва из. Хайда? Зиндикъ ва из. Нагахь керастал ца дой, да из. ХӀана хатталаш основаш духьал ваьннав из. Но амма бакъда саг хьачувийха кодаме цун цӀен нах. Цу метташка яа хӀама кийчъяь, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтохар, царга яа хӀама яийтара, цу хӀамангахь Ӏаламнах башха баьнна хаттар да, тхьовра денз царна хьа. Уж башха балар фуд, хаьдда пайхамаро саг венначул тӀехьагӀа таьзет даа хӀама даалаш аьнна амар даь дац. Саг венначул тӀехьагӀа таьзет даа хӀама ма даалаш аьнна нахьи даь дац. Хьал даь дац. Но амма бакъда пайхамаро эггара хьалха Къуръан дессача хана Къуръано пайхамаро наха даа хӀама дуаде яхаш да амараш дукха даьд. Эггара хьалха пайхамар Мадинате хьачувена, эггара хьалха цо дийша хутбатага наха даа хӀама дуаделаш аьннад цо. Цудухьа наха даа хӀама дуадар общем суннат да, нах хьачубехар суннат да. ШоллагӀа, саг венначул тӀехьагӀа даа хӀама далара, имам Бухарес, Муслимас дийца хьадис доагӀа, Аба ХӀурайрата дийца цхьа хьадис, и Ӏаишата дийца цхьа ши хьадис да уж. Аба ХӀурайрата дийца хьадис да, имам Муслима дийцад из, цо йоах: «إن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن أبي مات ولم يوص وترك مالا كثيرا، هل تكفر عنه سيئاته إن تصدق عنه؟ هل تكفر عنه سيئاته إن تصدق عنه؟» Я РасулаллахӀ, йоах цо, са да веннав. Шортта боахам юхе а бита, данза васкет долаш. ХӀанз цунна тӀера сагӀа лой, цо даь долаш дола къинош Дала каффарат де дӀадоахаргдий? Маьл хургбий цунна? НаӀам. ДӀа а кхоачаргда хьона, маьл хургба хьона, къинош дӀа а доахаргда хьона. Из хьадис прямой далил да хьа, саг венначул тӀехьагӀа къаьстта цо васкет даь деце а, цунна тӀера сагӀа далар суннат хилара. ШоллагӀа Ӏаишата дийца хьадис тӀехьа хьадис доагӀа. Цхьан саго пайхамара тӀа а вена хаьттар, цкъа нийсденна хӀама дац, шозза нийсденна хӀама да из. «إن أمي ماتت، إن أمي افتتلت نفسها، فأظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها، أو فهل لي أجر إن أتصدق عنها؟» Я РасулаллахӀ, цӀаьхха васкет де ца укхаза нана ялар са, йоах цо. Васкет де цунна кхийна даларе, цо сагӀа ле аргдолга ховр сона. ХӀана аьлча чӀоагӀа сагӀа далара тӀера яр из. ХӀанз маьл хургбий цунна аз цунна тӀера сагӀа лой? Сона маьл хургбий аз цунна сагӀа лой? Шиъ хаьттад цо. НаӀам, хьона маьл хургба, цунна маьл дӀакхоачаргба хьона, йоах пайхамара. Из хьадис далил да, саг венначул тӀехьагӀа нах вӀашагӀтеха, Ӏо а ховшабаь, царна тӀера даа хӀама даьнна даийта мегаш хиларе, дӀа а дихьа дӀадалар суннат хиларе. ХӀана? ХӀана да из далил? Да, пайхамар шариӀ ва, деррига динах мел дола хӀама белгалдаккха аьнна хьавайтав хьона из Дала. Ер хаттар хьахетташ вар, саг венна а венна хьавена саг ва, укхунна сагӀа ле мегаргдий аз аьлча. СагӀа нах хьачубоалабаь дуача хӀамах оал, дӀадихьа дучох оал. Но хьачу ма боалабелахь кхаь ден, кхаь бус аьннадацар пайхамаро, аьннадацар. «تأخير البيان عن وقت الحاجة يستحيل على الشارع», правило йоах. Из дӀаала дезаш дола хӀама потом дӀааргдолаш тӀехьадаккхар пайхамара хила йиш йолаш дац. Потом аргдолаш Ӏийна хургва-кх из аьнна оттае йиш йолаш вац, хӀана аьлча Ӏийна вац из. Значит, из хьадис тоъаш да таьзет даа хӀама даар суннат хилара. Но амма бакъда цхьа къамаьл даьд пайхамаро, Даьла наӀалт хилда кодаме вӀашагӀкхийтта, тӀехьабаьнна вӀашагӀтехача кхалнаха. Значит, кхалнах вӀашагӀтохар хьарам да, царна яа хӀама оттар хьарам да, уж хьачубахийтар хьарам да, цига ваха, значит, таьзет тӀехьа белха вӀашагӀтехача кхалнаха даа хӀама оттар хьарам да, из хьаарадаьккхар, даьккхар да, пайхамара ма дий аьнна. Цул тӀехьагӀа пайхамара цӀерах кхы къамаьл доагӀий цу кодаме даа хӀама даарах? Дий ма дий аьнна, дагӀац. ТӀехьа белха кхалнаха наӀалт кхайкадаьдар цо. Цу наӀалт кхайкача хьахайна из хьарам долга, уж вӀашагӀтохар хьарам долга, царна яа хӀама оттар хьарам долга. Вешта цахӀа ле аьннадар цо. Но амма бакъда ше пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, имам Абу Давуда дийца хьадис да из, имам Ахьмада Сунанаш дийцад, Муснадаш дийцад из хьадис хьа. Ансарех цхьан саго дувц къамаьл хьа, тхо, йоах цу ансарех саго, дахар, пайхамар юкъе волаш цхьа саг дӀаволла. Саг дӀа а велла, кашамашка чудоагӀаш, فلما رجع استقبله داعي امرأة. Имам Ахьмада риваят امرأة من قريش аьнна доагӀа, амма бакъда Мишката риваят امرأته аьнна доагӀа. Ал-Мухьаддис ад-Дихлави яхаш волча цу имамо ма, цу Инжахь ал-Хьажа яхаш долча жайна чу имам Ахьмада Муснадаш доагӀар امرأته аьнна да йоах. Воккха мухьаддис волаш, факъихӀ волаш имам ва из. Цо фу йоах, пайхамара кашамашкара ӀочувоагӀаш, цхьан кхалсаго вайта саг духьалвера аьнна цхьа къамаьл доагӀа, веннача сага сесаго вайта саг духьалвера аьнна цхьа къамаьл доагӀа. ТӀаккха шаккхе цхьа къамаьл хул из. Веннача сага сесаг кхалсаг йий из? ТӀаккха цхьан кхалсаго яхар укхун хьатӀадахьа. المطلق يحمل على المقيد والعام يحمل على الخاص яхаш дола ши правилаш хьайоах цо. فأجاب ونحن معه. Тхо шийца долаш пайхамара коа Ӏочувахар. Даа хӀама хьа а дийна Ӏооттар. Пайхамаро хьаийцар. Амма бакъда тхо хьабӀарахьежача, пайхамаро багара хьа а даьккха, дулх Ӏодиллар. Е устагӀа, де, пурам йисбийна бац, аьлар цо. Кхалсаго саг хьачувайтар: «Я РасулаллахӀ, дӀа НакъиӀ базар жа эца саг вахийтавар, жа дацар. Лоалахочо саг, устагӀа ийцавар са лоалахо, хьачубайта устагӀа аьнна саг дӀачувахийтавар, аз цӀагӀа вацар лоалахо. Сесаг волча саг юхавахийта, сесаго мара чувеча, аз дӀааргда хьона аьнна хьачубайта устагӀа бар из, я РасулаллахӀ, йоах цо, лочкъабаь устагӀа бац хьона». ХӀана хӀаьта даь пурам йиса мел боацача хана пурам доацаш хьакха урс да из, шарӀагахьа лоархӀаш бац, дале а къеча наха дӀадахье, дӀале, аьлар пайхамаро. Но керттера дар фуд? Кашамашкара гӀуддаш тӀера яа хӀама Ӏочувахар, устагӀа сенна бий оаш йоахацар, яа хӀама Ӏооттаяйтар, устагӀа юкъера дӀа а баьккха, вож яа хӀама йиар, даь пурам йиса хинна баларе устагӀа буаш бар, е хьадис прямой далил хул, тӀаккха суннат хилара Даьла духьа вийна хӀама. Вот пайхамаро даьр из да. Ер хиннад, ер хиннад. Ер хиннад хилар бакъда. Е хьадис дуккха Ӏаламнаха далил оттадаьд мегаш хилар. ТӀаккха Ӏолохийдоал вай асхьабаш болча, асхьабаш фу йоахар цох тӀаккха? Пайхамарагара дар ер да вайна тӀаккха. Асхьабаш фу йоахар тӀаккха? Асхьабаш е хӀама леладора аьнна, ТӀавус яхаш волча саго дийца цхьа къамаьл да. Цу ТӀавуса къамаьл хьадийцар Хьафиз Абу НуӀайм ал-Асфахани яхаш имамо «Хьилятул-Авлия» яхача жайна чу иснад сахьихь долаш дийцад цо, хьа хьанаш берригаш цо хьабийца риджалаш а, аимматаш ба, хьафизаш ба, сикъаташ ба, юкъе цхьа дӀа а ваьнна вац, берригаш шоайла вӀашагӀкхийтта ба, ТӀавуса хьатӀакхача. ТӀавус асхьабаш кхеваь саг ва. Бадра гӀазота лаьтта 70 шайх дагавоагӀа сона яхачарех. Боккха болча табиӀинех ва. Цо йоах, пайхамаро аьлар йоах: «إن الموتى يفتنون في قبورهم سبعا». Венна саг ворхӀ денна ворхӀ буссе каш чу барт хоаттаме хул, аьлар пайхамаро йоах цо. А пайхамар бӀаргавайча вайна ТӀавуса? Вайна вац. Амма бакъда цу мочах мурсал хьадис оал. Мурсал хьадис кӀеззига слабо да. Из часто цун мурсал кӀеззига слабо да, цхьаькха поддержки цун е цхьаъ-шиъ хьадис доагӀа, ер, значит, тоъаш да. Но керттера дар тӀехьа ӀодоагӀар да: «فكانوا يستحبون أن يطعموا عنهم تلك الأيام». Вот уж Элчан асхьабаш цу ворхӀ денна ворхӀ буссе наха даа хӀама дуадеш бар. Вот. Значит, Элчан асхьабаш даа хӀама дуадеш бар йоах цо. ТабиӀинех саго «كانوا يفعلون كذا» оале, берригаш асхьабаш яхилга дац, асхьабех цхьа тоаба яхилга да. Шийна бӀаргайна тоаба хьайийцай цо. ТӀаккха из хьадис суннат, из хьадис далил дий, суннат хилара да. بسم الله. ХӀана да из? Мавкъуф хьадис ма дий из. Амма да цо хьабувцаш асхьабаш даь хӀамаш тӀехьара хӀама да. Пайхамаро сагӀа ле аьннадар, е кхо ди кхо бийса юкъера даьккха дацар, ворхӀ ден ворхӀ бус даа хӀама дуадеш бар асхьабаш йоах, 12 ТӀаӀам хьачубоалабарах оал, дӀадихьа дӀадаларах оал, хьачубоалабе ма дуаделаш яхаш цхьаькха къамаьл дезар, из къамаьл дац. Ер къамаьл чӀоагӀдеш да цхьаькха Ӏимран ибн Хьусайн яхаш Элчан асхьабех волча саго даь васкет. Марьям бин Фарвахь яхаш йола саг я из къамаьл хьадаьр. Из хьадис кӀезига даӀиф да, но даӀиф дале, шахӀид долаш хьачӀоагӀа да из хьадис яьккха хӀамаш. Кхы Ӏаламнаха фикъхӀ хьадаьккхад цо, Хьафиз аль-ХӀайсамичо, باب في الطعام يصنع. Саг гончул тӀехьа даа хӀама даар суннат хилар яхаш дола заглавие хьа а яь, МажмаӀ аз-Заваид яхача жайна чу доказательство из хьадис дола даьд, тӀаккха тоъаш да из. ФикъхӀ даьккхад цо Ӏаламнаха, цо хьа, ахӀлу сунна вал жамаӀат болчар керттера хьафиз, тӀаккхара хьафиз ва из. Цо йоах, са валаре йоах, эцци чалба ӀотӀаехкалаш йоах чена, естиг йоацаш. Но амма бакъда, وإذا رجعتم فانحروا وأطعموا, шоаш кашамашкара Ӏочудаьхкаре йоах, хьай бе инкал йиъ даа хӀама дӀадоалаш наха. Васкет хьадаьр асхьабо, чакхдаьхараш асхьабаш, табиӀаш ба хиннадий из хиннад. Кхоалагӏа Ӏумар ибн ХаттӀаба урс дехача хана, Ӏумар ибн ХаттӀаба Сухьайбага 20 дийнахьа, 20 буссе ламаз делахь, дайталахь аьлар наха. Наха даа хӀама кийчде аьлар, Ӏумар дӀа а велла, тхо чудоагӀаш даа хӀама хьаоттаде латташ дар, тхо даа хӀама дӀа а хайшар. Ер дӀа конторе Ӏохайша багӀаш болча наха кийчъяь яа хӀама хиннай, валлахӀи, таьзета касаться деш дац из, аьнна, къамаьл ду хилийца хьачуболча Ӏаламнаха. Из цо ше кхетадаьд, из цо кхетадаь сурт да из, ну, из дац. ХӀана дац аьнначул тӀехьагӀа Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичо ер хьадис, Ӏумара из даьд яхаш да, хӀанз вай Ӏодийца долаш да, Элчан асхьабаш ворхӀ ден, ворхӀ бус веннача сага тӀера даа хӀама луш дар яхаш ши хьадис вӀашагӀкхеташ хӀана Ӏодоаладаь, заглавие, баб даь. باب صنعة الطعام لأهل الميت. Саг веннача наха даа хӀама кийчдар аьнна, иштта заглавие доаладаьд цо, валлахӀи, кхыча тӀема касаться деш доацаш. Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани, амир ал-муъминин. Хьафиз ал-Бусиричо доаладаьд из иштта Иттихьаф ал-Хира яхача жайна чу. Иштта заглавие. Уж конторе багӀа а бац, хӀана аьлча, тӀехьа ялх сагага хьадаьр хиннад из хӀама Ӏумар ибн ХаттӀаба, Ӏали ибн Аби ТӀалиби, Ӏусман ибн Ӏаффани, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфи, вож ялсмале кхаъ баьккха висачарна юкъе вож кхоъ я. Царех кхоъ цхьацца кхаччалца шоллагӀчун дӀа а бенна кхоъ сразу дӀаваьннав, висарех кхоъ ва Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф аьнна, цо паччахь хилча чам болаш вар из. МалагӀа вар юхаволча, хӀана аьлча шишша кхаж ба кхаьннег. Укхо ши кхаж дӀабеннача гуй хул из паччахь хул. Шаккхе гистхинна вац вож. ТӀаккха решени е езар ер ма вий. Баха-баха Ӏохайша багӀа бац, Мадината го баьккхар аз 20 ден, 20 бус, йоах цо, ши саг башваьннавар Ӏусмана. Значит, конторе багӀа бац уж, тхо чудаьхкача яа хӀама Ӏооттаяь латтар, Ӏокховдаш саг вацар, Ӏаббас хьавац, йоах, Ӏаббас царна юкъе мича вар, вот цу къамаьлаш, Ӏаскъаланичо даьча къамаьло, ши хьадис хӀана доаладар хьахов из, конторе багӀа боацилга, е хьадис шоллагӀа поддержка, таьзет, Элчан асхьабаш даа хӀама диа хинна хилар. Хьафиз СуютӀичо хьадоаладаьд. Уж достоверни къамаьлаш да, хиннад хӀамаш. А кхоалагӀа къамаьл доагӀа тӀаккха цхьаькха Ӏабдуллахь бин Джарир яхаш пайхамара асхьабех саг ва. Даьла раьза хилва цунна, воккха асхьаб ва. Цу Ӏабдуллахь бин Джарира аьннад аьнна кхо къамаьл даьд хьа. Цхьа къамаьл да из, ну, кхаь тайпара дийцад из хьа. Ӏабдуллахь бин Джарира йоах аьнна, Къайс ибн Аби Хьазима къамаьл хьадаьд, Къайс ибн Аби Хьазима йоах аьнна, ер ИсмаӀил бин Аби Халид яхачо къамаьл хьадаьд. Вот из ИсмаӀили, из Къайси من رجال البخاري ومسلم оал царах. ЧӀоагӀа цӀена нах ба уж. Бухари, Муслима къамаьл гулдеш дӀабаха нах ба уж. Джарира аьлар, Къайсо йоах, Къайсо аьлар, ИсмаӀило йоах. ИсмаӀило аьлар тхога яхача метташка кхаь саго дийцад, тайп-тайпара. Наср ибн Бабби, Хушайм ибн Башири, Ӏаббад ибн Ӏаввами. Наср ибн Бабо даь долаш дола къамаьл имам Ахьмада Муснада чу хьадоаладаьд, ва цун дешаш да. Наср ибн Бабо йоах, ИсмаӀило аьлар, Къайсо аьлар, Ӏабдуллахь бин Джарира аьлар, Ӏабдуллахь бин Джарира йоах: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنع الطعام من النياحة. Тхо Элчан асхьабех цхьа тоаба яр, саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏохайша, цу метташка яа хӀама яар а, саг венначул тӀехьагӀа тӀехьавелхарах лоархӀаш дар тхо. Цу дешашца аьннадий из, цу Ӏабдуллахь бин Джарира аьннадац, хадеш да кхы хьона, Наср ибн Баб яхаш вола саг, имам Бухаречо йоах, متهم بالكذب ва. Къамаьлагахьа нах шек лелха вар йоах, оапаш бувца мег цо аьнна, наха юстара ваьккха вар. А متهم بالكذب волча сага къамаьл хьаэцаш дац. Кхы Абу Давуда йоах, Масаил имам Ахьмада яхача жайна чу, имам Ахьмада ученик ва Абу Давуд. Имам Ахьмадага из хьадис хаьттадар, из хьадис довзаш вацар имам Ахьмад. ТӀаккха цу «كنا نعد الاجتماع» яхаш дола риваят сахьихь хилац. Но амма бакъда Ибн Маджа Сунанашка дийцад, е Хушайм ибн Башира йоахар, ИсмаӀила иштта аьннадар йоах, хьа иштта аьлар йоах. ИсмаӀила аьлар, Къайса аьлар, Ӏабдуллахь бин Джарира аьлар: «كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت وصنع الطعام من النياحة». Тхо хеташ дар, саг венначул тӀехьагӀа вӀашагӀкхийтта Ӏоховшари, цига яа хӀама кийчъяри, цун къа тӀехьабелхаре къа санна оттадора оаха Элчан асхьабех цхьан тоабано. Но «كنا نعد» яхар, «كنا نرى» яхар цхьа маӀан да. Но Хушайм ибн Башир мудаллис ва. Мудаллис яхар цхьацца юкъера саг дӀа а воагӀаш къамаьл деш хул-кх. Аз йоах, кӀан йоӀам из аьлар. КӀан йоӀам сона бӀаргайайнац, хӀана, кӀан йоӀам 62-м году венав, со 74-й Ӏоваьв. Тхона юкъе цаӀ ва, аз дӀаваьккхар малув хац тӀаккха. Цу тайпара къамаьл даӀиф хьадис оал цох. ТӀаккха даӀиф хинначул тӀехьагӀа хьукам хьаоттадац цун. ЧӀоагӀа дац из. Хьо Ӏамал дийца хьадисаш дий, жугӀа даха, царна духьал отта чӀоагӀа дац. Даже царах цхьа часть хьакъоастаде тӀехьа чӀоагӀа дац из. Къамаьл. КхоалагӀа Ӏаббад ибн Ӏаввам яхар сикъат волаш Ӏалам саг ва. Цо йоах, иштта аьннад йоах цо. Е Хушаймо яхача тайпара аьннадац, да Насро яхача тайпара аьннад, ИсмаӀило иштта аьлар йоах. ИсмаӀило аьлар, Къайсо аьлар, Ӏабдуллахь бин Джаруро аьлар аьнна. Къайсо йоах: «قال لي عبد الله: تعددون الميت بعد الدفن؟» Саг венначул тӀехьагӀа Ӏо а хайча, венна саг хеставой оаш? «قلت: نعم», хеставу, аьлар оаха. «قال: كنا نعدها النياحة». Оаха-м тӀехьавелхар лоархӀ цох. Эш тхьав. ТӀаккха, значит, саг кад аьнна вӀашагӀкхетар да цо дийцар. А е никъ кертера ба. Но амма бакъда оаха хьаделлаш мел долаш да диъ мазхӀаба жайна латт. «صح عن جرير، صح عن جرير، صح عن جرير» цӀерагӀа цӀена долаш хьадоагӀаш къамаьл да, иштта аьннад аьнна. ТӀаккха фу де дезаш хул тхо цунна? Ӏаламнаха ӀотӀатехад из хӀана дакъа, нияхьат дакъа. МалагӀа дар да из? Кад аьнна вӀашагӀкхийтта, байна нах хестабе аьнна вӀашагӀкхийтта, Ӏохайшачарна яа хӀама кийчъяр нежелательно да. ТӀаккха вай фу йоах? ТӀехьабаьнна кхалнаха яа хӀама кийчъяр хьарам да. Кад вӀашагӀкхийттача наха карахӀат да. Цар дийцар, из кадар яхар гӀазкхаша еш йола поминкаш яхаш йола хӀама я. Со сагото кхаьча вал, шо сона гӀо де даьхкад, цо цхьана шо сона тӀера гӀайгӀа дӀаяккха езаш ма дий. Шо соцани кхы а сагот де даьхкад, вай яа хӀама кийчъяьй, из яа хӀама яар оаха-м тӀехьавелхар санна лоархӀар йоах Элчан асхьабаша, вай а лоархӀ, масса болча фукъахӀаша лоархӀ. Из дакъа карахӀат да, вож хьарам да. Из дӀадаьнначул тӀехьагӀа «تصدقا عن الميت», венна сага тӀера сагӀа хийтта суннат да. Цудухьа е ал-Имам ан-Нафрави яхаш чӀоагӀа воккха имам ва, имам Малика мазхӀаба волча. Цо «الفواكه الدواني على شرح رسالة القيرواني» яха жай даьд цо. Хьал имам Малика усулаш, имам ШафиӀий усулаш цхьатарра да. Усул фикъхӀа цхьа усулаш да уж. Цо йоах цу жайна чу: Саг венна нах бий, йоах. «وما يصنع أهل الميت», йоах, «من صنع الطعام واجتماع الناس إن كان لقراءة القرآن ونحو ذلك مما يرجى خير للميت فلا بأس به، وإن كان لغير ذلك فيكره». Цу веннача сага цӀен наха беш бола болх бий, йоах, нах гулбе, яа хӀама кийчъеш, из болх бий, йоах. Нагахь да Къуръан деша аьнна нах вӀашагӀтохаш бале, салоташ даха вӀашагӀтохаш бале, Даьла хьоахаве вӀашагӀтохаш бале, моллагӀа из мургге веннача сага маьл хургболча хӀамах вӀашагӀтохаш бале, мегаргда, кхыча балха вӀашагӀтохар карахӀат да, хьал кхыча балха, хӀанз вай аш дера кад. Амма бакъда, йоах цо, вай рузкъа тӀара-м хьарам да, йоах, васкет даь деце, а васкет даь дале парз да. КхоалагӀа дакъа да. Хьал из йоах имам ШафиӀий мазхӀабо, Ибн Хьаджар ал-ХӀайтами яхаш волча имамо «Тухьфатул-Мухьтаж» яхаш долча жайна тӀа, «Тухьфатул-Мухьтаж», «Шархьул-Минхьаж» яхача жайна тӀа ражихь баь болаш бола никъ из ба. Васкет дича из чакхдоаккхаргда, кхоалагӀа дакъа дар, васкет даь доацача хана «شدة الاهتمام بأمر الحزن» оал цох, кад аьнна вӀашагӀкхете карахӀат да, кад вӀашагӀкхийтта боацаш мел йолча заман чу ший осло дусаш да, осло истихьбаб да, из фу яхар да? Веннача сага тӀера сагӀа хийне, Даьла хьоахаве вӀашагӀ мел техача наха яа хӀама кийчъяь, царна яа хӀама яатар кхаь ден кхаь бус, ворхӀ ден ворхӀ бус суннат да, имам ШафиӀий мазхӀабагахь васкет дича парз да, тӀехьабаьнна кхалнаха хьарам да, кад вӀашагӀтехачарна карахӀат да, бой рузкъа тӀара хьарам да, моттийта хьарам да. Васкет дай парз да. Вот из жоп керттера жопаш да, кхы жоп да шарӀагахь. Цудухьа из оагӀув йоагӀа цу тӀа. Ну, тхьовра аьннача тайпара вай дицдалийтац из Ӏаламнах башбаьнна хаттар даллалца. Васкет даь дале, даь деце, чакхдоаккхаргдац аьннараш ба. Кхыбеттале васкет чакхдоаккхаргдац аьннараш ба ахӀлу сунна Ӏаламнах. Васкет-м чакхдоаккхаргда, васкет даь доацача хана ца дича бакъахьа да аьннараш ба. Но амма бакъда ераш керттера да, акхар жоп хьадеш а дешад, акхар хьадисий основанеш я. Но эггара керттера дар малагӀа дар да? Саг венначул тӀехьагӀа кодаме яа хӀама яалаш, кхаь ден кхаь бус яа хӀама яалаш аьнна пайхамара цӀерагӀа, пайхамара асхьабий цӀерагӀа цхьа къамаьл хьадоаладел, сахьихь хинна, даӀиф хинна Ӏамал яхар да. Доаладергдий Ӏа, доаладергдац, хӀана дац из хьадис? Хьадис цу хӀаман ле вале ма, суннат да яха деш хул, хӀана пайхамар уж ваьгӀав. Цо сагӀа дӀале аьннад, баьлла хургба шоана аьннад. Асхьабаша ворхӀ ден ворхӀ бус ур йоах. Е дакъа хьабелгалдаьд цо, нияхьат част харцахьа. Цудухьа Ӏумар, Дала гешт долда, Экий Ӏумар яхаш вайцига хеза чӀоагӀа беркате воккха Ӏалам саг вар вайцига. Самарзи Махьмад хезавар наха. Наьсаре Чалдара-Хьажий Хьусайни ИбрахӀим молла хезавар, Яндаре Абу Йис молла хезавар, ПатӀинаькъан СаӀад молла хезавар. ИбрахӀим молла, Наьсарера СаӀад молла, Абу Йис молла, накъшбанди хиннаб уж кхоъ. Е Самарз Махьмад, Ӏумар, Къадир етт-кх. Из хаттар эттача хана цу Ӏумара лоацца жай даьд цо. ХӀанз аз яхаш дола къамаьл доказать даьд цо жайна чу. Цул тӀехьа цу Ӏаламсага дӀахьакха, цу пхе Ӏаламсага кулг яздаьд цо. Самарз Махьмада ИбрахӀим моллеи цу шинне васкет де чакхдоаккхаргда ялх яхачоа тӀехьа дукха йоах. Укханна васкет деш ца деча хана чакхдоаккхаргда яха жоп толашагӀа да, жайнашка хьежачул тӀехьагӀа йоах СаӀад молла хьал. Цу Ӏаламнаха цу хана хьадаь, вайцигара Ӏаламнаха тахка-тахка, хӀанз аз яхар хиш тайпара суннат аьнна жай даьд цо. Даьла къахетамах цу Ӏумара цар баь болаш болх бий, из хьадийна баь, наха юкъе дӀаарабаккха безам даь, из цӀенадаь, тахка-тахка, тоха дезар тхоашкара Ӏо а теха, кхыча Ӏаламнаха баь болх хьа а теха, цох цхьа жай хьа а даь, хьаарахецаш доаккх Дала аьннадале. Цох бусалба наха пайда хургба. Цудухьа хӀанз аз хьадийца долаш дола сурт да вай, таьзет да хӀама даар. Цудухьа фу оал вай цох? ТӀехьабаьнна кхалнах вӀашагӀтеха Ӏоховш баре, царна яа хӀама оттаяр хьарам да. Васкет даь доацаш вай рузкъа дар сагӀа тохар хьарам да. Васкет даьча хана кхоалагӀа дакъа дар васкет чакхдаккхар Даьла парз да. Бой дац, васкет даь дац, тӀехьабаьнна кхалнах бац. Кад аьнна мотти, кад аьнна вӀашагӀкхетар карахӀат да, из моттиг яц. Кхийна болаш бола варисаш ба-кх, Даьла ший духьа шоай венна сага тӀера сагӀа даккха боахк уж, Даьла хьоахаве нах вӀашагӀтоха боахк. Уж нах вӀашагӀтохар Даьла Элчан суннат да, царна сагӀа даккхар Даьла Элчан суннат да. Цох пайда хургба из дӀакхоачаш ба веннача сага, из Ӏадамчоа цох маьл хургба яхаш дола жоп, из керттера жоп. Дала товфикъ лолда.